Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Амчыбжь беиан аспорттә хҭысқәа рыла, аха ҳара ишәзалаҳкааит иҳазҿлымҳара зышәҭаша анҵамҭақәа, ишәаҩшәмыжьын. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Иаҳхысыз амчыбжь азы аԥсуа профессионалтә боксиорцәа Харитон Агрба, Енвер Бзагәа, Дауҭ Гәыблиа аиааира ҿыцқәа ҳзааргеит. Урҭ реихьӡарақәа ҳанҵамҭаҿы. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аспорт абзиабаҩцәа лымкаала апрофессионалтә бокс згәы азыбылуа рзы ихҭыс дуахеит мышкы иалагӡаны аԥсуа профессионалтә боксиорцәа иаадырԥшыз аихьӡара дуқәа. Раздельным решением по очкам со счетом 2:1 победу одержал Харитон Агрба! Ԥхынҷкәын 15 рзы Асҭана имҩаԥысыз ачемпионцәа рыхәылԥаз захьӡыз абокстә еиндаҭлараҟны Харитон Агрба диааиуеит адунеи ачемпион Дулат Бекбауов. Аиԥылара шьақәгылан ҳа-раундк рыла. Аҵыхәтәаны аӡбаҩцәа рыӡбарала Харитон Агрба 2:1 ҳәа аиааира игоит. Иазгәаҭатәуп Харитон апрофессионалцәа рыбжьара 13-нтә аиааира шигахьоу. Урыстәыла иреиӷьу абоксиорцәа рейтинг аҟны 10-тәи аҭыԥ ааникылоит. С раздельным решением судей Харитон одержал победу со счетом 2:1. Это дало ему тоже очень большой рейтинг в своем послужном списке. Харитон нам уже давно известен, мы знаем его, не только даже боксерское сообщество, а вообще вся Абхазия его знает, смотрит за его выступлениями. 24 числа вот этого месяца мы его встречаем на границе. Так что желающих, пользуясь случаем, хочу сказать, 24 числа, 2 часа дня он прилетает в аэропорт Сочи и прибудет на границу. Мы его там будем встречать торжественно. 25 числа будет проходить церемония награждения лучших спортсменов года, вот, где он тоже номинирован. Будет интересное событие. Апрофессионалтә боксиор Енвер Бзагәа Анкара имҩаԥысыз абокстә хәылԥаз аҟны диааиуеит Ирантәи аспортсмен Саџьадом Хабиб. Абхазия bayrağı var. Ҳбоксиор аԥсуа бираҟ даҵагыланы аринг ахь дцәырҵит, иқәыҩуан аԥсуа ашәа. Жәларбжьаратәи аренаҟны ари аҩыза ахҭыс ҳаԥсуа жәлар рзы гәырӷьара дуахеит. Енвер Бзагәа шьҭрала дышьхаруоуп, Кавказ нхыҵынтәи Ҭырқәтәылаҟа иаагаз дырхылҵшьҭроуп. Иҭаацәа Ҭырқәтәыла Чорум ақалақь азааигәара Бзагәа ақыҭа ҳәа иахьашьҭоу инхоит. Шықәсқәак раԥхьа Енвер Бзагәа Аԥсныҟа дааит Афон ҿыц имҩаԥысуаз Аԥсны аҳәынҭқарра ахраҿагара захьӡыз абокстә еиндаҭлара аҽалархәразы. Убри инаркны иара Аԥсны ахьӡала жәларбжьаратәи аренақәа рҿы ақәгылара хықәкыс ишьҭихит. Ну, последний бой у него был трехраундовый бой. Это такой был полупрофессиональный, достаточно очень жесткий, опытный соперник. Ну, мы готовились с Энвером к этому бою. У нас была там замена этого бойца. Ну, вот, нам достался в конце уже иранец, и вот мы с ним как-то вышли, и единогласным решением судей победу одержал Энвер Бзагуа. Является перспективным боксером, да, готовится в Абхазии, здесь у меня. Вот, стараемся никуда не выезжать, так как не получается и по разным причинам. Ну, насколько возможно, готовимся здесь. С серьезным спортсменом, конечно, более нужна будет подготовка другого уровня. Например, как у Харитона Агрба, у него на самом деле очень серьезный уровень подготовки, он всегда готовится. Кстати, он готовится в России, но с хорошими компаниями, промоутерскими компаниями, и хорошие спарринги и партнеры у него. Надеюсь, что у нас наши бойцы тоже так, на таком уровне будут. Ну, все зависит от них, как они себя проявят, как они вырастут в рейтинге профессионального бокса. Раԥхьаӡа акәны апрофессионалтә бокс аҟны зҟазара аазырԥшыз, иагьзықәҿиаз Дауҭ Гәыблиа иаҳхысыз амчыбжь азы Грозный имҩаԥысыз атурнир аҟны диааиуеит Рамазан Мусаев. Аиндаҭлара мҩаԥысит ибжьарабжьатәиу акапантә категориаҿы. Дауҭ Гәыблиа акыр шықәса иҽазыҟаиҵоит Адлер иҟоу аклуб «Левша» аҟны. Иара еиҳарак еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа дрызҟазан, уи аганахьалагьы еиуеиԥшым атурнирқәа дыриааихьан. Боец смешанных единоборств, боец ММА, это его первая профессиональная карьера, это я сейчас говорю о Дауте Гублия. Вот этот спортсмен, который перешёл в профессиональную лигу. И вот его дебют был 15 числа. Как вы знаете, что он победил с явным преимуществом, завершил поединок досрочно. Сам бой состоялся в Чеченской Республике, в Грозном. Я с ним знаком давно, я слежу за его карьерой, он так успешно продвигается. В любительской карьере он был очень успешным спортсменом. Последнее его достижение в любительском ММА, это он выиграл Кубок России, стал обладателем Кубка России. Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Алик Карди иазгәеиҭеит иаҳхысуа ашықәс абокс хырхарҭала аихьӡара дуқәа шыҟаз. Уи лабҿаба иаҳдырбеит ҳаспортсменцәа аринг аҟны, иҳәеит иара. И в этом году Батал Чеджи завоевал титул чемпиона России, профессиональный титул чемпиона России, является первым номером России в своей категории. И, естественно, сейчас Харитон нас обрадовал, и Энвер нас обрадовал. Я думаю, что даже это один из самых лучших получился, 23-й год, самых лучших, где мы получили вот такой результат. Ашьапылампыл апрофессионалцәеи азгәыбылыҩцәеи рыбжьара азҿлымҳара зызцәырнагаз еиԥыларахеит Аԥсни Амкали реицыхәмарра. Зегьы ныҳәа дук ирзаҩызахеит ари ахҭыс. Хәыҷи дуи зегьы ахәмарра иаднаԥхьалеит ахәаԥшраз. Ашьапылампылтә дәи атрибунақәеи рыҟны еилашуаз аспорттә хҭыс ҳҭыхратә гәыԥгьы алахәын. Аҟәатәи ашьапылампылтә стадион «Динамо» аҟны ԥхынҷкәын 19 рзы аиԥылара мҩаԥыргеит ҩ-командак рыхәмарҩцәа. Уи Аԥснытәи еизго акомандеи аҳәаанырцәтәи «Амкали» ракәын. Акомандақәа реиԥылара акыраамҭа шагыз, астадион ахыбра зегь ҭәхьан ашьапылампыл абзиабаҩцәа рыла. Уи азы аҳауа хьшәашәа аԥынгыла рнамҭаӡеит. Ахәмарҩцәа ашьапылампылтә дәахьы рцәырҵра аамҭазы араҟа шьапыргыларҭа ыҟамызт. Иҳәатәуп ахәмарра иахәаԥшуаз зегьы ари ахәылԥазы ишрызцәырнагаз агәалаҟазаара бзиа. Ахәыҷқәа ракәзар, аҳәаанырцәтәи асасцәа ркомандаҟны еиҳа ргәы ззыбылуаз ахәмарыҩцәа ирызҿлымҳан. Иара убасгьы ари акомандаҟны ихәмаруаз аспортсменцәа хаҭала рыхьӡқәа рдыруан, насгьы дасу иарбан номерқәоу ирымаз. Ахәылԥаз азы ашьапылампыл асыҩцәа рыхәмарра апроцесс рыхшыҩ азышьҭны иахәаԥшуан ари аспорт хкы абзиабаҩцәа қәыԥшцәа. Это очень хорошо, то, что к нам такие команды медийные приезжают из России. Вот в феврале мне, как сказал игрок, это одной медийной команды, то, что они приедут в феврале туда. Сегодня наши были сильнее. Ахәмарра актәи аминуҭқәа инадыркны аинтерес ду аҵан, адәаҿы аспортсменцәа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит. Аҩ-командак рыбжьара изныкымкәа ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа аԥҵан, ахәмарра актәи атаим аҟны аԥыжәара асасцәа ирыман. Игра прошла отлично, выиграли, вообще супер, эмоции переполняет. Спасибо им за игру. Мы забили три гола, забил Агрба Марат, Айба Леон. «Амкал» азыҟаҵаҩ хада Сослан Готагов иҳәеит, ас еиԥш аӡынтәи амш хьшәашәақәа рзы астадион ду аҿы ашьапылампыл абзиабаҩцәа реизгара аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи рзы акрызҵазкуа акы акәны ишыҟоу, насгьы ахәмаррақәа раан уи аспортсменцәа ргәы шышьҭнахуа. Собрать практически весь стадион и в такую, так скажем, может быть, не самую тёплую погоду, это, ну, очень достойно, это всегда радует, и всей Федерации футбола Абхазии хочется сказать большое спасибо, потому что приняли как своих, и уверен, что, ну, эти традиции, они дальше будут продолжаться и с нашим приездом, и с приездом команд, которые будут с медиалиги, и вообще в целом, как бы мы будем взаимодействовать. Меня лично это очень радует. И молодёжь, которая приходит смотреть футбол, она этим пропитывается. Когда я был пацаном в Осетии тоже, да, были такие вот все матчи какие-то в премьер-лиге, когда ты приходишь, смотришь на... Ну, понятно, что раньше у нас были другие кумиры, мы смотрели на премьер-лигу. Сейчас у ребят кумиры, которые на Ютубе, да, развиваются, там, мы в том числе. Они смотрят, они влюбляются в футбол. Это самое главное, что мы делаем такую большую миссию. Аиҩызаратә еиԥылара аҟны Аԥснытәи еизго акоманда ахәмарыҩцәа аԥыжәара аадырԥшит. Ҳкоманда ахәмарыҩцәа азыҟаҵара ҳарак шрымоу атәы дазааҭгылеит Сослан Готагов. Сборная игроков, которые на хорошем уровне играют, и видно, что парни, кто-то из Москвы даже приезжал, да, там пацаны, некоторых мы знаем. Вот, уровень футбола хорош. Понятно, что игра была такая открытая, более эмоциональная, ну, с точки зрения самой, ну, именно внутри поля. Вот, мне, честно, понравилось, я доволен. Понятно, что результат может быть неубедителен, да, в нашу сторону, но мы сюда приехали для того, чтобы поучаствовать в этом таком шоу-матче, да, и получить такой приятный опыт выезда, поставить такую хорошую галочку, что мы побыли в Абхазии, это очень радует. И надеюсь, что в будущем мы ещё сюда не раз приедем. Надо будет и реванш взять. Аицлабра иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны изныкымкәа акомандақәа рыҟны аспортсменцәа рҽырыԥсахуан. Акоманда ахәмарыҩцәа иахьатәи ахәмарра рықәҿиеит. Уи адагьы араҟа аспортсменцәа зегь раԥхьа иргыланы аицлабра аан аидгылара бзиа аадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит Аԥснытәи еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хада Беслан Гәыблиа. Ну, игра наша была, она касаемо сборной, наши молодцы, ребята выложились, несмотря на то, что большая половина состава, ребята уже практически не тренировались, так как сезон в чемпионате Абхазии уже закончился. Но те ребята, которые приехали с России, которые недавно у них сезон закончился, молодцы, они выложились, вот правда, это видно было по ним, что это, которые ребята стремятся играть за сборную. А сборная это не сравнить ни с какой, я не знаю, клубной командой. Сборная есть сборная. Тем более у нас идёт подготовка к чемпионату следующий год в Курдистан. Аицлабра аихшьаалақәа рыла Аԥснытәи еизгоу акоманда асасцәа 3-1 ҳәа ираԥыргеит. Ампыл-амба аҭаршәраҿы Аԥснытәи еизгоу акоманда аҟны рҽалыркааит Ҭемыр Агрба, Марат Агрба, Леонид Аиба. Асасцәа ркоманда аҟны ампыл-амба иҭаиршәит Максим Подлужной. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, «Аспорт адунеи». Ихыркәшахеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Европа ачемпион, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи ахԥатәи аҩаӡарақәа занашьоу Раџьха Быгәиԥа Хәытаба ихьӡ зху жәларбжьаратәи атурнир. Иара ҳтәылаҟны иалкаау еицлабран иԥхьаӡоуп, есышықәса иара еизнагоит аҭыԥантәи аспортсменцәа реиԥш Дагьсҭан, Адыгеиа, Шәача рҟынтә ақәԥаҩцәа. Сынтәатәи атурнир ԥасатәиқәа излареиԥшымыз уажәы ишәҳардыруеит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Рашь Хәытаба ихьӡала есышықәса Аԥсны ақалақьқәа рыҟны аицлабрақәа еиҿыркаауеит. Сынтәа Гәдоуҭа имҩаԥган. Иара иагьеизнагеит аҭыԥантәи иреиӷьу аспортсменцәеи, иара убасгьы Урыстәыла арегионқәеи, насгьы иахьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи рҟынтә ақәԥаҩцәа аднаԥхьалоит. Убас 100-ҩык инарзынаԥшуан ауарҳал аҟны аиааира агара иазықәԥоз аспортсменцәа рхыԥхьаӡара. Атәыла ахадара ахьӡала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьа абра иқәшәаз зегьы. Рашь Хабыгә-иԥа ихьӡала имҩаԥысуа атурнир. Иахьа аҿарацәа иубар залшаӡом арҿиара, аспорт аганахьала иахьа аарԥшра ду шыҟоу. Абарҭ зегьы иахьа изыбзоуроу аиҳабацәа, иахьа ҳветеранцәа. Рашь Хабыгә-иԥа аԥхьа шәыргылар, абра иқәгылоу зегьы шәџьабаа, иахьа имҩаԥыжәго ари даараӡа ҳаԥсадгьыл азыҳәа, ҳаԥсуа жәлар рзыҳәа даараӡа ҿырԥшыга дуӡӡоуп. Рашь Хабыгә-иԥа Хәытаба ихьӡала имҩаԥысуа атурнир ҳара ҳзы даара кәадыруп. Ари ауаҩ аџьабаа иибахьоу Аԥсны аспорт арҿиаразы, аҿар еиҵагылоу рааӡараҿы даараӡа аџьабаа дуӡӡа азибахьеит. Рашь Хабыгә-иԥа Хәытаба ихьӡала раԥхьатәи атурнир еиҿкаан аибашьра анеилга ашьҭахь. Убри аамҭа иалагӡаны ари атурнир аҟны изызҳахьоу ақәԥаҩцәа дуқәа маҷым. Рашь Хәытаба абаҩхатәра злоу ақәԥаҩцәа аԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкуп. Иара Асовет Еидгыла еизгоу акоманда аилазаара даланы дықәгылеит атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны: Прага, Улан-Удэ, Дрезден уҳәа акырџьара. Иара ауарҳал аҿы дреиндаҭлон зхы иақәиҭу ақәԥараҟны адунеи аиаҵәахәқәа ҳәа ззуҳәар ауа аспортсменцәа нагақәа. Уи ала иахьа ҳилаҽхәар ҳалшоит ҳтәылаҟны еиԥш егьырҭ аҳәынҭқаррақәа раԥхьа. Сколько мы знакомы с Ражем Хутаба, нормальные люди столько не живут. Это мой друг, это мой брат. А на ковре соперник, но не враг. Одна встреча у нас была всего. За всю жизнь одна встреча на ковре была, выиграл у меня. Так он теперь в отместку мне это самое главным судьей ставит всё время. Уже сколько лет? Два, после войны сразу ж мы приезжаем сюда. Прежде всего участникам, их родителям, тренерам здоровья, здоровья, здоровья. И, конечно, успехов на ковре, победы, чтоб прославляли нашу родную Абхазию. Я не стесняюсь говорить нашу, потому что для меня она родная. Школа борьбы Абхазии всегда процветала, а потенциал есть. И на этот турнир много раз я был, и на других турнирах. В год бывает два, три, четыре бывает поездки в Абхазию у меня. Так что Мы детей привозим с удовольствием всегда. И не просто приехали, плюс ещё поддержать Раша Хабибовича, поддержать с его турниром. На этих турнирах мы проверяем своих молодых ребят. Это как стартовая площадка для отбора, для просматривать, чтобы на Россию, на первенство Южного федерального округа, на первенство России, чтобы ребята лучше ещё боролись. Жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥысуан ҩымш, уи аихшьалақәа рыла ахьтәы медалқәа ргеит еиуеиԥшым ақәратәи акапантә категориақәа рыҟны Мураҭ Ԥкьын, Никита Лежиа, Данил Ԥлиа, Сулҳан Хәытаба, Усман Зыхәба, Сандро Жьиба, Богдан Ӡиӡариа. Аиааира згаз акомандақәа зегьы иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Ԥхынҷкәын 16 инаркны 17-нӡа Афон Ҿыц имҩаԥысит апрофессионалтә домино азы Аԥсны ачемпионати аԥхьахәи рзы аицлабрақәа. Ачемпионат шымҩаԥысыз, насгьы зҽалызкааз аспортсменцәа шәҳардыруеит. Шәахәаԥш, џьаргьы иашәымган. Ҳтәылаҟны ари аинтеллектуалтә хәмарра амҽхак арҭбаауеит, Аҟәадагьы егьырҭ ақалақьқәа рыҟны аицлабрақәа еиҿыркаауеит. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Афон Ҿыц ихыркәшахеит адомино азы Аԥсны ачемпионат. Иара еизнагеит Аҟәеи Афони рҟынтә 30-ҩык аспортсменцәа апрофессионалцәа. Ҩымштәи аицлабра лыҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааникылеит ааигәа Аԥсны адомино афедерациа аиҳаб ҿыцс иалхыз Ҭемыр Лакербаиа. Аҩбатәи аҭыԥ игеит Алмас Габуниа, ахԥатәи даԥсахеит Денис Смыр. Иаҳа-иаҳа абри аҿар рхы аладырхәуа иалагеит. Сынтәатәи имҩаԥаҳго Аԥсны ачемпионат адомино аҿы еиуеиԥшым ирацәаны аҿар, ҿыц ала ахәмарра иалагақәаз рхы аладырхәуеит. Адомино аҟны ахәыҷи дуи ҳәа еилых ыҟам. Ешәак аҿы иԥылар ауеит ҩаӡаралеи қәралеи еиҟарам. Дара рзы уи ԥышәа ҿыцк иаҩызахоит. Ари аицлабра аӡәаӡәалатәиуп, инеихда-ааихданы ешәак ԥшьҩык ахәмарыҩцәа адтәалоуп, еиҿаԥшуа ҩыџьа еицыхәмаруеит, егьырҭ ирҿагыланы. Ари спорт профессионалтәуп, домино, ара даара ибзианы ихәыцлатәуп, ихәмартәуп, аԥҟарақәа бзианы иудыруазароуп. Хак ҟауҵар, иаразнак уаҵахаргьы ҟалоит, ара агхақәа ҟауҵар ҟалаӡом. Егьи адомино аҟны агхагьы ҟауҵар, уа џьара егьи ҟауҵар ауеит, уаиааиргьы ауеит, аха ари апрофессионалтә домино аҟны ус азы иалаӡом. Аԥҟарақәа ыҟоуп, уара утәы дыхәмарзар, иумазар, иара иуҭароуп, иӷәӷәаны ахаҳә имазар, уицлабны ухәмар ҟалаӡом, уицхрааны уаиааироуп, уаҳа акгьы. Ихадоу ԥҟароуп абри ауп. Афон ақалақь аҟны адомино аҿиара знапы алаку Даур Џьыкырба иазгәеиҭеит ашықәс иалагӡаны аицлабрак рҟынӡа шымҩаԥысуа, урҭ рахьтә рейтинг иацызҵо аицлабрақәагьы шеиҿыркаауа. Иара хаҭала аицлабрақәа рыҟны дықәгылоижьҭеи быжь шықәсоуп. Ахәыҷқәа гәыԥк ҳааӡахьеит, ушьҭа нас 11 акласс иалгоит. Сынтәа ҿыц ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи акласс аидкылара ҳаҿуп. Макьана нас имаҷзаргьы, сынтәа Гаграгьы арахь адомино асра рҭахуп азыҳәан уахьгьы иааҳарҭоит асекциақәа. Уажәы иалоуп Аҟәа, Афони, макьана уиоуп иҳамоу. Ҳаԥыхьа ачемпионатқәа рацәаны иҳамоуп ара, Нхыҵынтә иаҳзаауеит, Урыстәыла акәымкәагьы, Американтәгьы иаҳзаауеит, уажә ноиабр азын ара атурнир ӷәӷәа ҳамоуп. Аԥсны адомино афедерациа ахада гәҭакыс имоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рыҟны ари аспорт хкы арҿиара. Уи адагьы аҳәынҭқарратә университет аҟны астудентцәа адгыланы аклуб аартра иҭахуп. Адомино асҩы Инал Какоба ашықәс аихшьалақәа ҟаҵо иазгәеиҭеит ҳаспортсменцәа сынтәа лыҵшәа бзиала аҳәаанырцә жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны ишықәгылаз. Алҵшәақәа бзианы аадырԥшит акомандақәа жәларбжьаратәи адомино ачемпионат рҿы зхаладырхәуаз, аха рхыԥхьаӡара 500-ҩык, 600-ҩык ауаажәлар ахьыҟоу, ԥшьҩык, хәҩык рхыԥхьаӡара ауп Аԥсны аҳәынҭқарра акоманда. Рхыԥхьаӡара хәыҷык еиҳаны иҟазар, иаҳа-иаҳа абри ашанс, аганахьала иаҳа ашанс аиааира азыҳәан иаҳа ирымоуп, избанзар, иаҳҳәап, Америка еизго акоманда 200-ҩык, 300-ҩык ҟалар ауеит, мамзаргьы Колумбиа, Доминикана еизго ркомандақәа 100-ҩык, 150-ҩык ауаа ахьыҟоу, иаҳа-иаҳа изқьуп хәҩык мацара жәларбжьаратәи атурнир аҿы уҽаналырхәуа, шансқәа иаҳа имаҷуп. Ус иуҳәозар, еизго акоманда алҵшәақәа даара ибзианы иаадырԥшит Колумбиа, Барранкилья ақалақь аҿы имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир Феймунду, бзианы рхы аадырԥшит аҷкәынцәа. Иҟан уа ԥшьҩык ахәмарыҩцәа, уи адагьы иҵегь Лас-Вегас имҩаԥысуаз Аԥсны жәларбжьаратәи атурнир аҿынгьы Аԥсны акомандагьы уа рҽаладырхәуан, алҵшәақәа бзианы иаадырԥшит. Аԥсны адомино афедерациеи адунеи жәларбжьаратәи афедерациеи аимадара бзиа рыбжьоуп. Убри иабзоураны, 2025 шықәса рзы Аԥсны адунеи ачемпионат амҩаԥгара гәҭакыс иҳамоуп, иҳәеит Инал Какоба. Ҟалар ауеит жәларбжьаратәи ачемпионат адомино амҩаԥгара. Уи даара ҳазыԥшуп, раԥхьаӡа инаргыланы Аԥсны аӡыргара, насгьы Аԥсны еизго акоманда ихьыԥшым командас ирыԥхьаӡоит ҳахьаазаалакгьы. Убри азыҳәан уи даара ҳаззыԥшу хҭысуп, исгәаанагоит убри лҵшәа ауны иҟалартә азыҳәан. Ашықәс аихшьаалақәа ҟаҵо, амҵәышәмпыл азы Аԥснытәи аҭыԥҳацәа ркоманда азыҟаҵаҩ Николаи Гущин иҳәеит, аҭыԥҳацәа еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи атурнирқәеи ачемпионатқәеи рыҟны аихьӡара бзиақәа шаадырԥшыз. Иара убасгьы иазгәеиҭеит ашықәс иалагӡаны 12 еицлабра рхы шаладырхәыз Спартак ахәмарҩцәа. Урҭ рахьтә аԥхьахә ҭыԥқәа фба, аҩбатәи аҭыԥқәа хԥеи ахԥатәиқәа хԥеи шыргаз. Ҳазну амза 22 рзы амҵәышәмпылтә команда Аҟәа Аԥсны захьӡу алахәын Сҭамбыл Дадым ақалақь аҟны имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атурнир. Уахь ҳкоманда ааԥхьара аиҭеит Дадым ақалақь ахада Аҳмед Дениз Аҭабаи. Атурнир мҩаԥыслоит ԥхынҷкәын 22 инаркны 26-нӡа. Организован турнир лично для нашей команды, специально подготовлен по датам, всё было оговорено специально для нашей команды. Наша диаспора в этом постаралась. Команды будут из Стамбула, рядом ближние, которые города, тоже будут принимать. Так как нам сказали, уже сообщили организаторы, команды будут очень сильные, и надо постараться хоть занять какое-либо призовое место, либо выступить достойно, как бы показать, что мы страну всё-таки как-никак представляем, чтобы показать, что мы тоже играем в баскетбол и пытаемся выставить очень достойно. Мы готовимся, мы стараемся ещё провести две товарищеские встречи, чтоб девочки немножко как бы тоже пришли в себя, потому что мы уже где-то с полумесяца официально не играем, но это сказывается, потому что, ну, в таких игровых видах спорта нужно всегда быть в тонусе, всегда заниматься, чтоб команда была готова к турниру. И вот этот турнир, да, у нас будет завершающий. И вот прям на праздники, вот уже 3-е, 4-е числа, мы уже стартуем Кубок Абхазии. То есть у нас вообще перерыва нету, мы вот турнир за турниром. Плюс 19-го числа наша команда, дети 9-го года, мы едем в Москву на международный турнир. Да, у нас подряд стоят три выезда, да, очень такой плотный график. В Турцию нам часть, нам помогли билетом купить Госкомспорт, часть родители помогли, часть что-то мы сами собрали, часть очень много организаций. На самом деле очень дорогая поездка вышла, билеты, у нас ещё внутренний один перелёт будет, ещё дорога, плюс 2 часа в другой город, то есть очень дорогая поездка выходит. Но мы уже как бы считаем, это больше полмиллиона денег. Государственный комитет Республики Абхазия по делам молодёжи и спорта объявляет голосование на звание «Спортсмен года 2023» по версии болельщиков. Победитель будет объявлен на церемонии награждения премии «Молодой лидер 2023». Претенденты: Астамур Асланзия, баскетбол, Людмила Бганба, волейбол, Амина Аншба, теннис, Эрика Кварчия, настольный теннис, Дмитрий Гвазава, автомобильный спорт, Даниил Харчилава, вольная борьба, Харитон Агрба, бокс, Инал Гаделия, дзюдо, Джумбей Авицба, конный спорт, Элкан Гвазава, тяжёлая атлетика, Леон Сабуа, футбол. Голосуйте на странице Госкомитета по делам молодёжи и спорта в Instagram. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, иахьала абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Шәрызҿлымҳаз анаҩстәи ажәабжьқәа. Астудиаҿы аус зуан сара, Асида Сагариаԥҳа. Абзиараз.